El perezoso puede parecer lento, pero tiene algunos de los movimientos más eficientes del reino animal. Este mamífero puede moverse lentamente para ahorrar energía, pero en el agua puede nadar 3 veces más rápido que en tierra. Además, su pelaje alberga algas y ayuda a camuflarlo. Con su increíble lentitud, el perezoso es un verdadero maestro de la supervivencia. ¿Lo sabías? Suscríbete a Minuto Animal para más datos curiosos. La naturaleza siempre tiene algo nuevo que enseñarnos. Si te gustó el vídeo, no olvides suscribirte y comentar qué próximo animal quieres que cubramos.